Ini kita mau bikin kremes yang tahan lama, yang bisa tahan selama lebih dari 7 hari. Bahan pertamanya ini ada tepung sagu kurang lebih 80 gram, terus pakai telur kocok, kita pakai setengahnya aja. Jadi dari 80 gram ini dia bisa menghasilkan ukuran toples 1 kilo kurang lebih. Habis itu kita kasih garam sama penyedap rasa secukupnya. Cuman kalau nggak pakai penyedap rasa nggak apa-apa, biar lebih mantep aja rasanya. Kalau ini kremesnya nggak terlalu kalau digigit nggak keras banget, jadi dia lembut, cuman tetap crispy. Nah, ini untuk ukuran air gelasnya 3/4, jadi nggak semuanya. Dan nanti kita aduk rata. Ukuran gelasnya biasanya kan di rumah ada nih yang kayak gini nih. Nah, kita aduk rata. Setelah itu kita sambil panasin minyak ya, baru deh kita goreng. Nah, triknya pakai centong kalau mau lebih enak. Minyaknya juga udah panas, jadi ini udah rata ya adonannya ya, dari yang tadi kita tuang sedikit demi sedikit. Karena kalau pakai centong lebih enak, jadi bisa diukur nuangnya seberapa banyak. Nah, matangnya itu dia udah nggak ada suara kayak lagi goreng. Nah, permukaannya juga coklat keemasan, terus juga kelihatannya garing gitu. Kalau masih basah jangan diangkat dulu, karena kalau masih basah udah diangkat biasanya cepat melempem nanti pas disimpannya. Nah, kayak gini. Kalau ini udah kering, ini masaknya juga nggak terlalu lama kok, sebentar doang, cuman beberapa saat. Cuman harus dipastikan kremesnya matang. Biasanya yang menyebabkan kremes itu menggumpal itu kita masukin adonannya terlalu banyak, jadi dia numpuk di satu tempat gitu. Nah, terus juga kremesnya ini tebel-tebel terus keras. Nah, itu bisa karena nggak ada telur di dalamnya. Kalau telur ini kan untuk biar dia nggak keras, jadinya lembut, cuman tetap garing gitu, tetap crispy. Kalau mau adonannya lebih keras, nggak pakai telur nggak apa-apa. Oke, kita singkat ya cara masaknya. Kita langsung ke hasil jadinya dan cara nyimpennya biar tahan lama. Ya, ini adalah kremes yang kita goreng tadi. Ini hasilnya. Jangan lupa subscribe buat dapetin video terbaru dan aktifin lonceng yang ada di sebelahnya. Yang mau tanya atau punya resep yang lebih bagus,
boleh komentar di bawah. Nah, untuk penyimpanannya itu kita habis goreng tadi itu kita kasih alasnya kertas atau koran untuk menyerap minyak. Nah, setelah itu kita taruh di toples. Toplesnya juga dikasih tisu di bawahnya biar dia nyerap minyak dan nggak bau bau tengik ya. Nah, itu akan tahan lama. Habis itu kita tutup toplesnya rapat-rapat. Ini enak banget kalau kita makannya pakai nasi. Ntar boleh coba di rumah. Dari 80 gram sagu kita bisa dapat segini banyak. Dan ini enak banget dan murah banget. Gampang dibikin. Oke, sampai ketemu